Sekarang gue pengen lihat lu punya mainan, Bang. Oh, tenang aja, Bang, gue punya mainan di batu bebek. Udah, udah. Langsung aja, Bang, jangan lomba. Weh, Bang, berantem.